Aallartereerpugut. Hej. Nej. Sooruna tununniippoq. Eqqoriassaaq asiluna. Nå, hej, Senior Wow aallartereerpoq. Qoriga. Aallaqqaat taanni. Nej. Aallartereerpugut. Aallaqqaat taanni. Aallartereerpugut. Senior Wow aallartippoq. Hii, nuann. Angajul toqqoraluarami. Malu aallaqqaat taanni suu. Kisianni aallaqqaat taannernaka. Ila. Asilu aallaqqaat taanni. Aallaqqaat taannarpugut. Aa. Ne, ilumoortumik sussaanga, aap, aap. Tassa. Aallartippugut. Aa. Aallartippugut. Aap. Uteqqereerluta soorlu. Aallartereerluta aallarteqqippugut, Senior Wow aallartippoq. Hii, nuann. Illit oqaaseqassavit? Ullumi issiasinnaavunga uanga. Ha? Issialaarsinnaavunga uanga ullumikkut. Taava uani nikerfatsigivillunga. Tassami paarlaakkumaarpugut. Okay. Skål. Skål. Qujanaq tigusinnguamik tunigamma. Yes. Nuanneq. Imaallaat paasisorlu tunisisartunga aamma tassami. Hej. Ja, nå, ja. Ullumikkut februaarip 21. Ila. Aamma ila. Ullaaq. Ila. Ja. Taava uanga anaana inuuissiorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Sunaaffa. Ja. Takkuat. Taamaammat. Taamaammat ila. Ai. Taamaammat. Hii. Hilka, pilluarit. Aa, atia eqqaamasarpunga. Imaallunga, okay, eqqaamaga, ja. Soorunami. Aamma allat assigiinngitsorpassuit eqqaamasarpakka. Ila. Nalisatit. Aa. Amen. Nå. Ha? Amen. Suna. Kaikiqivio. Sunaana. Okay. Assikkia, ilissi pisiarsi. Inuusaq. Aa. Niaqoqanngitsoq kisianni pinnersaataasivinguna. Tassami. Ullumi eqqartugassitsinni tassami attuumassuteqanngilaq. Ja. Aa, ja. Ullumikkut Adam Evanni aasiit. Ullumikkut Tasiilaminngaanniit uteqqammiisuppugut. Immaqa. Immaqa naluarput. Imaassinnaavoq Tasiilamiittugut, imaanngilaq Kulusumi. Ila, maluga oqartunga Kulusumi. Aap. Tasiilamiikkama ilaa soorlu Tunumi oqartarmat Kulusumi. Aap, okay. Taava kisianni ilaa, aap, Kitaamiut oqartarput Kulusummi. Aap. Kisianni Kulusumi oqarusuttunga kiiminnerami. Aap. Aamma termiliami qungiarnaala takunikuuara Senior Wow uagut naapinnikuuakka taama ilinniartinnikuugaminga. Aap. Immaqa utersimavugut Nuummut, silaajorsimassanngippat immaqa utersimavugut. Angaju massakkut sumiippit, Katri, Angaju halortilaaruk. Aap. Tunumiikkut suli. Aap. Halugooq. Tassa ima massakkut ilaa siumut immiussereeratta taava nalullugu utereersimanerlugu. Suut. Paasiviuk? Siunissaq nalunartoqartuaannarami. Nå, kisianni ullumikkut takusassarput siulleq takulaartigu. Adam Evan. Oplæggilaarniaruk ungaarlutit. Aap. Susorma. Nå ja. Aap, aap, aap. Ullumikkut takussavarput Adam Evan pissanganarluinnartoq. Qanormaa toqoraasartoq. Naamik. Pissanganarluinnarpoq. Immaqa tamakkutaqalaassaaq ersinalaassaaq. Nå, immaqa tamakkutaqalaassaaq soorlu ersinalaarluni. Kaa pissanganaq. Ai. Qanoq. Isiginnaartigu. Taava ila imaattulerluni. Aamma. Ai, uanga ingippunga massakkut ila. Adam Evan. Adam Evan. Adam Evan. Sui? Nukissani aallertungaana. Susoqalerpa? Tassa pisoqaqajaaleqaaq. Nukissanik aallertunga ajoqusersorimma ajunngilaq. Nukissanik ulikkaarpunga. Ullumikkut tassa ukua marsernikuuakka. Tipaanat alfabetit. Soorlumi tipaanat naamasarlugu. Sapiitsuliortut. Suusorisarpammi ilaannikkut nalugaangamikku timertik tusarnaarsinnaanagu pigaangami suusorisarami timerput tusarnaagakkut. Qanilli navianngillat. Aajuna. Taakkua qulliit eqqartortakkakka. Ullumikkut taakku sakkuussapput. Ajortorujussuarmik mukalerpugut. Piareersassaasi. Ullumikkut ajortorujussuarmik pisoqarsinnaavoq mianersugaalliornerlu. Aqqutaavoq. Ilissilu piumagussi ilagissavarsinga. Illit aamma ilaarusuppit? Suu. Qinnutilaassavagilli taava. Oo! Marmorni ukiup imaalinerani sukallaaq. Uagut anigussavarput akiorlugu. Sapinngikkussi isiginnaaginnarniarsiuk fjernsyni kisianni ersinartorujussuarmik pisoqarsinnaavoq. Ilaanniarpit? Akerpunga. Aatsaammi Ivan, arlaannik malugisaqarlutit? Sakkortoorujussuuvoq maaniittoq. Sakkortuumik aamma niaqorlorujussuaqqavunga aamma. Iluanngitsorujussuarmik tamaaniittoqarpoq. Qujanarmi sakkussaqaat, ullumi sakkortoorujussuuvoq. Sakkortoorujussuarmik malugivara. Kananiikkami. Akiuussutissannik. Tassa qulleq. Singusernigalugu nuataalerpoq immiussinerma. Kanungassaagut. Sulmaarilutik. Prospero Wind. Minire Angele. El diablo por el niño. Oh, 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 oh. Prospero Angelo, Angelo, sul mare non ci credo io. Il diavolo è mamma, mamma, mamma. Angerlartippaa. Tassa. Naammatsippoq. Ingerlaqqiinnarsinnaavugut. Ja, Adam Even. Ilumoornikuuvoq. Tassami oqaluttuaq piviusoq toqqammavigalugu immiupparput. Okay. Ilumoorpoq. Okay. Ilumoortumik salloq. Qanoq isumaqarpunga ilumoortumik salloq. Taama oqartoqarneq ajorpoq. Soorlu ila oqartarput original falsk. Uanga tusarnikuunngilaq. Tusarpat massakkut. Googlilaassavara. Nå, Tasiilamiikkatta oqaatsimik arlaannik tunumiusut arlaannik ilikkagaqalaanngilatit. Naluara suli taakannganngillat. Ila torralaa. Ilumut suli taakannganngillat. Una siuffinni. Uanga oqaluarama naluara suli taakannganngillat. Kisianni oqaaseq nalunngilara gaminera. Qanoq isumaqarami? Nuanneqaaq. Aap. Taava peqqeqaaq. Naluara. Gaminera peqqeqaaq. Qanoq ila? Paalu nuliarsarnera takunikuuiuk? Ja. Paalu Navarana nuliarsarnikuuvoq. Ilumoortumik immaqa tamaavik takunikuuarput, haa? Ja. Meeqqaatuarfinnut taanna, tassami. Meeqqat ilinniartut tamarmik takusussaagunarpaat ilaa. Illit qanoq eqqaamaviuk Paalup nuliarsarnera? Taakku imaattoq, qanormaanna, qilaatersortut taava imaaliorlugit uluammiit. Taava taanna nukappiaraq inequnartorujussuuvoq. Uluammissaassinnaasut, ja, uluammissaatissappat, uluammissaassinnaasut, taava aamma imaattoq. Uluammissaatissappat. Qanormaa, qajamik ikillugu. Qaannamut. Qaannamut ikillugu. Navarana aallorukka. Nå, kisianni ilaa, Angaju, illit soorlu assersuutigalugu unnuk kisimiillutit mobiili tigullugu. Selfiertaqigavit illit ilaa. Naluneqanngilaq selfiertartorsuaq. Taava unnukkunngooq kisimiipputit. Angerlarsimaffinni. Selfileruttorlutit. Assilereerlutit imatut isigilerlugu. Sunaana una. Taamaanikuuit. Ui, tupaneq. Taamaanikuuit. Tupatsinnikuuara. Tupatsinnikuuakkit. Angaju tupaannaavittarpoq. Nillialaaraanni tupattarpoq. Nå kisianni. Aap. Uummateqarama. Yes. Tullia ilanngutassiaq takulaartigu. Nuannertorujussuuvoq. Nammineq peqataariarama. Taava sulina. Imaattoq. Kisianni selfiernermut tunngavoq. Nammineq peqataarami. Torrak. Torrak. Sulina. Ilaa, uangaatippat. Qaa. Naamik hotelimut angerlalersinga. Ee, taanna ilaa uanga ilakkipiliippakka. Erninnissaq tullinnguuppoq. Ee. Naamik malissanngilanga. Naa. Ilua. Arpappaluttoq. Naa, uanga aamma tamakku upperivallaanngilanga. Qaami. Assileeqqattariarlunga filmiliorlunga nassiussimavunga. Immaqa ernisulissaqaanga. Aappai. Ila amiilaarama. Soorlu illit taamaattuuguit selfieruttorlutit taava tununninngaanniit qanilliartuaarlutit. Selfieqqissavat unnuk? Naa. Ei. Naa, selfieqqissanngilanga inuutillunga. Ilumoorami? Ja, ilumoorpoq. Ilumoorpoq. Sumiit immiukkissi taama ersinartigisi? Hotelimi. Takuarsi, hotelikasiimmiuk ersinarlattaasartut ilaanni, haa? Ja. Hotelimi tappikani selfierniaqina. Asiliuna, ilumoorpoq. Nå. Misilillugu selfielaarta. Taava soorlu tunutsinni una ammarsimasoq. Aap. Immaqami. Aap. Qiorpit. Selfielaarta. Aap. Tunutsinni. Filmiliortoq. Nå, ullumikkut takussavit allagaqarnersoq. Aap. Ullumikkut allagaqanngilaq, atuagassaqanngilaq allakkassinnik, tassa allattoqarsimannginnami. Kisianni immaqa ilaa soorlu piffissami taamanikkussamut, tassami allattoqarnikuugaluarpoq kisianni immiukkatsigumut. Aap. Allattarniaritsi, wow, aajusaq, knr.gl allaffigisinnaavarsi. Taava kisianni ilaa paarlakaajattaratta, allattoqarnikuunngimmat, tulliani allattoqarsimappat uanga atuagassaanga. Ajunngila? Ilaana. Aa, kingullermik atuagavunga, haa? Ja, illit kingullermik atuavutit. Nå, ajunngila, tulliani illit atuajumaarput. Illit ullumikkut atuagassaanerput uanga tulliani, taava tulliani atuajumaarput. Ajunngila, kisianni soorlu. Ja, ajunngila. Wow, aajusaq, knr.gl, e-mailerivarput, allattarniaritsi. Inuulluaqqusaarniarlutit uungaarlutit. Okay. Tulluarutigiit. Anaana inuuissiorpoq, pilluarit. Pilluaqquvoq. Taanna puigussanngilarput. Tassami ilaa soorlu, ilaa soorlu. Ja. Taava massakkut suisi. Tassami soorlu angerlarsimaffimmi. Nalivara. Asulimiatagut massakkut Tasiilamiippugut suli, imaanngilaq Kulusummi, uternaveerpugut. Naamik. Anaanat inuuissiorpoq. Naamik. Taava. Naa, taamaattoqanngilaq. Pilluaqqusaariaqarlugu. Naamik, taamaattoqanngilaq, utereerpugut. Aa. Tassami. Ila. Yes. Nå, tullissaani uteqqikkumaarpugut. Nuannertorujussuarnik Utereersimassagutta. Ja. Ilanngutassat tullissaat ila Tasiilaminngaanniit. Ilanngutassiaqarumaarpugut. Ka pissanganaq. Uu, pissangalereerpunga. Nå. Allanniarisi. Wow, wow, aasaq KNR.gl. Bye. Takuss. Imigaara imerpat. Naa. Hilka. Ha? Tupalaarpit? Atia eqqaamagit. Tupalaarpit. Tataarpit? Tataarput. Tataarput.